Martin, pierwsza kolacja za nami, kolacja otwarcia, kolacja Twoja i Twojej załogi i całej załogi Szapoba, bo wszyscy razem widziałem, jak współpracowaliście i to było niesamowite to wszystko zobaczyć w akcji. 150 osób na sali, komplet. No, tak jest, nie było łatwo, ale udało się super. Jak mówiłeś, ekipa pracowała bardzo dobrze. Otworzyliśmy ten SIG. No i teraz dalej muszą inne utrzymać taki poziom i takie... Tak jest. No powiem Ci, byłem przy każdym stole, przy każdym jednym stole byłem. Byłem i w środku, i byłem na samym końcu i ludzie po prostu nie mogli się nachwalić tego, co mieli przed sobą na talerzach, także niesamowite gratulacje, bo to było dziękuję. piękne po prostu, co wydałeś. Dziękuję. Piękne. Bardzo, bardzo się cieszę. Był ten stres przed serwisem, już jesteśmy po... strasznie się cieszę, że już udało się i teraz mogę dopiero się trochę relaksować. Okej. Martin, wiesz, ja oczywiście idę zaraz po listę, bo następny cykl Tak. wpisuję Ciebie znowu. Dobrze. No bo to będzie fantastycznie zrobić jeszcze raz. I piękne miejsce, naprawdę. Hotel przepiękny i ludzi. Naprawdę super wrażenia biorę do Warszawy pod rokiem. Bardzo nam miło. Dziękuję bardzo. Dziękuję Ci ślicznie za wszystko. Dzięki.